Attan d 6:15 n tmeddit. Abrid-nneɣ d Lezzayer. Tizi Wezzu, Ɛin Lḥemmam, taddart Tiskemfut. Ugar n 160 ikilumitren. D tirza ar yiwen umdan imi qqaren Mass Muḥemmed Idir. Ad naweḍ ɣur-sen, ar iɛeggalen n twacult-is, ad ten-nissin. Mass Muḥemmed Idir, netta ittṛebbi lmal, isɛa ulli, abeqri, ittṛebbi tizizwa. Lḥaṣun, d ameddakel yakk ixerṣiwen. Ɛemmi Muḥemmed d imṣewwer, ixeddem photo vidéo. Ar taggara, yekcem s amḍal n ssinima, yurar-d ddeqs isura n ssinima. Lḥaǧa yessewhamen, lḥara d tameqqrant, yebna-tt iman-is, s ufus-is, i warraw-is yakk d twacult-is. Ḍefret-aɣ-d, qqimet yid-neɣ, ddut-d yid-neɣ ar Tizi Wezzu, ad tissinem tamacahut, leqdic n urgaz-a iḥemmlen akal, axerṣiw yakk d tẓuri. Ɣef ssaɛtin n tmeddit, newweḍ ar taddart Teskanfut, nufa ɛemmi Muḥemmed yettraǧu-yaɣ ɣef umnar n tewwurt. Lɛeslama-nwen. Mreḥba yes-wen ar dagi ɣur-neɣ. Lɛeslama ɛemmi Crif, labas, kif wara, labas. بخير، ça va. مرحبا بكم. عسلامة، مرحبا بكم. Ɛemmi Muḥemmed, tagi d lḥara-k? Anɛam, ih. Allah ibarek. Ibarek fik. Ɛemmi Muḥemmed, akken i ɛeddan dagi deg taddart, akken i nesla ar medden, axxam-agi d kečč i t-yebnan s ifassen-ik. Anɛam. Iman-ik. Anɛam. Ssebba lliɣ zedɣeɣ di taddart, ḍeyqeɣ mliḥ mliḥ. Sɛiɣ arraw-iw, yiwet texxamt d usalun d amecṭuḥ ur ɣ-yekfi ara. Umbeɛd, ifka-yi baba amerṣun dagi n wakal, kmaṣiɣ lebni en 92. Alors, en 92, kmaṣiɣ lebni, weḥd-i kmaṣiɣ. Alamma xedmeɣ les grands bétons i d-ttawiɣ i gad yettɛawanen. Neɛm, sinon, le plan d nekkini, l'architecture d nekkini, amaṣṣut d nekkini. Amanœuvre ur d-ttawiɣ ara, weḥd-i. Xeddmeɣ ara aṭas, xeddmeɣ ciṭuḥ ayen mi zemreɣ. Depuis 92 i bennuɣ armi tura, ar iḍ-a mazal-iyi ciṭuḥ usawen-agi ur fukkeɣ ara lxedma. Et puis ferqeɣ-asen i warraw, sɛiɣ xemsa warraw, xedmeɣ-asen cinq logements. Chacun avec un logement de 240 mètres carrés. Ma sɛuɣ ciṭuḥ lweqt, bennuɣ d lebni, mi kfiɣ leqdic i lmal, ad d-rwiɣ ciṭuḥ n texmirt, ad xedmeɣ daɣen. Ihi ma ulac aɣilif tura, aql-aɣ newweḍ-d s axxam-ik. Naɛam. Ma tzemreḍ, yeɛni, ad d-tessekneḍ akk ticeqqefin-agi txedmeḍ akkagi, tixxamin-agi, amek i tebniḍ, ad walint wallen? Yerbeḥ, ayaw kecmet-d ad tvizitim, lɛeslama-nwen. Syagi, ouais. Aya, ɛemmi Crif, ad k-d-sekneɣ dagi, wagi d asalon. Wagi xedmeɣ-t d asalon. Iɛzel-d ɣef texxamin, ɣef la cuisine. Taxxamt tamezwarut i tzedɣem, kečč d iɛeggalen n twacult-ik, dagi, d asalon. Dagi. Wagi d ayen nexdem d amezwaru. Lxedma-agi akk dagi deg uxxam, kečč i tt-ixedmen, ɛemmi Muḥemmed? Kulci d nekk, ala leplaṭer. Leplaṭer ur ssineɣ ara, mačči d nekk. Les gorges-agi, non, non, mačči d nekk, ur ssineɣ ara. Le béton, leḥyuḍ. Les grands bétons, rnuɣ-d ixeddamen, mais la brique-nni, nekk i tt-ixedmen. La brique, kečč i tt-ibnan? I tt-ibnan. Ibarek fik. Ad k-d-sneɛteɣ dagi takuzit. Takuzit. Aya tura, ɛemmi Crif, ad k-d-mleɣ usawen-agi, deuxième étage. C'est un autre style, mačči kif kif. À chaque étage xeddmeɣ-as le style weḥd-s. Tura dagi, ɛemmi Crif, c'est un appartement yesɛan 240 mètres carrés. Alors, deg-s tlata texxamin, un grand salon, takuzit. Wigi merra d nekk i t-ixedmen s ufus-iw, ama d lkarlaj, ama d la peinture, ala le plâtre ur ssineɣ ara, mačči n nekk. Akka. Ya twala dagi takuzit. Attan. Deg-s takuzit, deg-s la salle à manger. Attan, dagi nessewway, dagi nsett. Ɛemmi Muḥemmed, aql-aɣ dagi tura deg lḥara-k, atan deg uswir wis tlata, troisième étage. Naɛam. Dagi lḥara-agi d taɛeryant. Kečč ara ixedmen ssiman, lkarlaj, faïence. Nekk ara ixedmen kullec, à part ayen le chauffage central, mačči nekk ara t-ixedmen, parce que c'est dangereux, yewɛer, chauffage central. Sinon, la faïence, le carrelage, les séparations, nekk ara t-ixedmen. Tura aql-ak-id tessewjadeḍ yiwen chauffage central ddaw lqaɛa. Ddaw lqaɛa, naɛam, ih. Kmaṣ ara nexdem, ttawiɣ-d aplombier ixedmen chauffage central. Ma xedmen chauffage central ddaw lkarlaj, tḥemmu lqaɛa. I dagi, a ɛemmi Muḥemmed, anda i tebnam akkagi, ɛlay ciṭuḥ, Ɛin Lḥemmam, attan 1000 lmitrat leɛli. Nekk dagi aql-i anda lliɣ 900 lmitrat d'altitude. 900 mètres d'altitude. 900. Ɛin Lḥemmam, 1000 mètres. U l'hôtel-nni yellan di Ɛin Lḥemmam, il est à 1200 mètres d'altitude. Dagi diɣen ad txedmeḍ tacminit dagi diɣen. Tella cheminée, chaque étage yesɛa cheminée-ines. Isɣaren, d kečč i d-ittekksen isɣaren? Nekk i d-ittekksen isɣaren di lexla. Ad ruḥeɣ ɣer lexla, ttawiɣ-d isɣaren, ttheggiɣ-ten-id deg unebdu, di lexrif. Ttaǧǧaɣ-ten ad qqaren, après di ccetwa, ɣas yella chauffage central, même pour le plaisir, nina zik. Ad twaliḍ timest. Tḥemmleḍ ad teččeḍ lmakla deg yesɣaren, seg wayen ssut s tmest deg yesɣaren. Mačči kif kif. Lbenna deg yesɣaren, même ṭumaṭac d ifelfel, lawan-nni unebdu, nekk ssewwayeɣ-tt ɣef yesɣaren, ɣef yirrij, ṭumaṭac ifelfel. D acway i s-neqqar. Anda nella akka, ɛemmi Muḥemmed? Wagi aql-aɣ di quatrième étage. Mazal ur fukeɣ ara s lxedma. Wagi han, c'est une terrasse. Et en même temps, profitiɣ, puisque mazal ur fukeɣ ara s lxedma, xedmeɣ même deg-s les ruches. Akkagi ɣas iɣli-d udfel, ɣas yella usemmiḍ, ils sont couverts. Duri, d tizizwa, tizizwa, d taɣrast, ddaw la dalle, ad tiban, anda d-ffɣent. Ɛemmi Muḥemmed, akken nettwali dagi daɣen, txedmeḍ tirac-agi, tagi akked lfakya, d lxux, tiẓurin, d ttmer, tagi d tizizwa i itetten. Tagi d lfakya deg unebdu, ma wakken mliḥ, les commerçants ur sen-tettnuz ara, ttaken-iyi-tt-id baṭel, ttakeɣ tizizwa, au lieu ad ruḥ ad d-tawi s lbeɛd, ttafeḍ-tt-id dagi sur place à côté. Keččini, aɛṭik ṣṣeḥḥa akken ad d-tessufɣeḍ tament taḥrurt, ur tesselḥaqeḍ ara sskeṛ i tzizwa. Ur s-ttakeɣ ara sskeṛ. Lfakya. Wagi d lfakya. C'est naturel, mu s-tefkiɣ ara kan, ttawit-tt-id di lexla, ttawit-d ḥebb lemluk, ttawit-d lxux. Mi ara tfakeḍ ukessar, ad d-taliḍ ar dagi, tenniḍ-iyi-d dagi, deg ddehn-ik ad txedmeḍ terrasse, d afrag. Naɛam. Iwsawen, d acu ara d-tessufɣeḍ iwsawen diɣen? Iwsawen, llant snat texxamin n yiḍes. Yella un petit jardin d amecṭuḥ, d amecṭuḥ, c'est pour le plaisir kan. Wagi c'est à la mode, ɛemmi, tesɛiḍ un jardin, jardin suspendu. Suspendu, voilà. Allah yesselmek. Tiwdal i txedmeḍ dihin. Ilaq ad txedmeḍ tiwdal dihin, wala kkseɣ-t, d ayen ur sɛiɣ ara lweqt. Tacacit lɛerc. Wagi d axxam, taqacuct. Taqacuct n uxxam, ssqef. Dagi txedmeḍ lqermud. Lqermud, anɛam, s lqermud dagini. I lqermud-agi, kečč i t-ixedmen, ɛemmi Muḥemmed? Nekk i t-ixedmen s ufus-iw. Xedmeɣ cwiya ccɣel style chinois. Genre de pagode. Voilà. Akka, ɛemmi Muḥemmed, dagi txedmeḍ un pigeonnier, daɣen, C'est un pigeonnier, weḥd-s i d-kecmen, ur bɣiɣ ara ad ten-ssufɣeɣ, d itbiren. Ur bɣiɣ ara ad ten-ssufɣeɣ, nniɣ-as ad ɛicen dagi alamma d asmi ara nezdeɣ dagi-nni. Ssewsaxen a ɛemmi Muḥemmed. Ssewsaxen mliḥ, mliḥ. Ssewsaxen. Mais tura, ma ttnuzut tmacinin-ik s-dewwaren akken ad srewlen akk itbiren. Teẓriḍ akka? Wellah ma ẓriɣ. D taferfart, tesɛa lemri, ad tettḥerrik ṭul n wass. Itbiren ad beɛden fell-as. Tant que ur nezdiɣ ara dagi, ça me dérange pas. Akka. I tagi menhu i tesɛa lḥara-agi a ɛemmi Muḥ? Tagi n mmi amecṭuḥ akked yis-sen, Takfarinas. Jardin-agi-nni, xedmeɣ jardin amecṭuḥ, suliɣ-d akal ukessar-inna, bac ad xedmeɣ deg-s les noirs. Ɛemmi Muḥemmed, akka di ddunit nwala d abiṭun ay akteṛ i yeṭṭfen, yeɛni tajumma tameqqrant n wakal. Tura akken i la xeddmen abiṭun merra, rran akk ddunit d abiṭun. Mi ulac win ay ixemmen akkagi ar wakal, ad iḥader akal. Ssalayen akal sufell n lbaṭimat, tteẓẓun ttjur, ttekksen-d lxeḍra, sɛan lfakya di lbaṭimat, yeɛni di tmura n lɣerb. Di tmura n lberrani. Akka. Ruḥ ar Fransa, ufiɣ dinna sufella les bâtiments, les jardins. Kečč tura dagi ad txedmeḍ nnwar, ad txedmeḍ lmesk, ad txedmeḍ. Nekk dagi ad xedmeɣ nnwar, axaṭer ur yi-terra ara tmara i lxeḍra-nneɣ, axaṭer sɛiɣ anda akka sɛiɣ lmal, din i xeddmeɣ tibḥirin. Tura lukan ur sɛiɣ ara akal, je suis obligé ad xedmeɣ ciṭ n ṭumaṭa, ciṭ n ifelfel dagi deg ujardin-agi-nni. Mais comme xeddmeɣ anda akka sɛiɣ lmal, umbeɛd ad d-twalim Ɛemmi Muḥemmed, ad k-yessaweḍ Rebbi ar lebɣi-k. Kečč toujours mobilisé. Ah, toujours. Agumbinizu lxedma dima yella. 71 sna i leɛmer-iw tura. Le 24 avril-agi sɛiɣ 71 sna. Allah ibarek. Mazal ḥemmleɣ akal. Mazal ḥemmleɣ akal daymen. Ɛemmi Muḥemmed, kečč yella sser i ddunit-ik dakken tegganeḍ, txeddmeḍ la sieste. Xeddmeɣ la sieste. Toute la journée, ṭul n wass kečč d axeddam, tesɛiḍ snat sswayeɛ n yiḍes usteɛfu. Ah, snat, des fois tlata sswayeɛ, ça dépend, am unebdu iwɛer bac ad d-teffɣeḍ deg uzal, anebdu ad d-kecmeɣ ɣef 11, ur ttuɣaleɣ ara lexla alma d 3 d 4. Ɛemmi Muḥemmed, kečč ur tesɛiḍ ara akk ass n rraḥa. Yal ass n lxedma, week-end ou pas. Ah, j'ai pas le droit, même pas i lehlak ad helkeɣ, ma sɛiɣ lmal. Qrib 30 iseggasen d lebni n uxxam-is, urɛad ur ifuk. Win inuḍḥen ɣef kra, d afella ad ifreḥ ama d kra. Leɛtab issufuɣ kan ar tafat. Tudert n ɛemmi Muḥemmed tebḍa d iḥricen, si lebni d usali ar wakal n tfellaḥt yakk d uṛebbi n lmal. Dɣa da i yufa mliḥ iman-is. Minuc, iyya. Iyya. Minuc. Iyya. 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 Axet. Voilà, hadi. Iyya. Iyya. Ɛeddi kečč ad teččeḍ. Iyya. Ɛeddi-d ad teččeḍ. Atan umkan i ad teččeḍ, ad teččeḍ dagi. Terwiḍ? Ečč. Sani ad truḥ? Ala ɛeslama-inek. Ah, ça va, ur k-yuɣ wara, labas, xir. Ah, ttenkareɣ toujours zik, teẓriḍ ifellaḥen, ilaq ad d-tekkreḍ zik, ad tefkeḍ lqut i lmal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a win meqqar ihi mi d-truḥeḍ yiwet tcekkart. Ad refdeɣ tacekkart. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Minuc, Minuc, iyya, iyya. Iyya, ay tugadeḍ? Iyya. Iyya. Tura d acu ara nexdem, a ɛemmi Muḥ? Tura ad ɛeddiɣ, ad s-t-fkeɣ, ad nḍer d'abord leɣbar i lmal. Umbeɛd ad s-t-fkeɣ lmakla, après ad s-rreɣ tamaẓagt-is, ad tt-id-ẓẓgeɣ. Akka. Tura aql-aɣ dagi d lfirma-k, dagi d tibḥirt-ik. Dagi d tibḥirt-iw. Lemdawed dagi yella, adaynin. Adaynin, dagi yella ukessar-agi. Tesɛiḍ tisita, d ulli? Sɛiɣ tafunast, sin warraw-is, yakk d setta waxfiwen n uɣelmi. Aɣelmi dagi ttaǧǧaɣ. Aɣelmi weḥd-s, tisita weḥd-s. Terwiḍ ayefki, ṣaḥa. Acu? Iyya, Minuc. Iyya, ad ẓẓgeɣ ayefki, ad wen-d-awiɣ. Iyya. Tura ad ẓẓgeɣ ayefki, ad wen-d-fkeɣ ayefki yeḥman. Xaṭer tugim ad teswem ayefki semmḍen. Aǧǧ ad ɛeddiɣ ad d-nḍer leɣbar. Qɛed iman-im kemmin. Ṣubb-d ar lqaɛ. Ṣubb! Acimi ad kecmeḍ ɣer lmedwed? Aǧǧ ad m-kkseɣ leɣbar-agi. Aṣber kan ad m-d-kkseɣ leɣbar, tura ad wen-d-awiɣ lmakla. Aẓ akin, qɛed iman-im. Aẓ-d ar dagi, aẓ akin, ar da, ar da, ar din, ṣaḥit. Ad m-kkseɣ leɣbar-agi. Qqim ur ttagad. Sani ad kecmeḍ ɣer lmedwed? Ṣubb! Ṣubb-d imenni. Ṣubb-d ad tesmesxeḍ lqut-inem. Ṣubb-d ar lqaɛ. Ṣubb. Aya Crif, awi-d l'aliment-nni, abidun n awraɣ. A ɛemmi Muḥemmed. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ass-agi tɛawneḍ, yak ibarek Ṛebbi. A ɛemmi Muḥemmed. Ṛebbi ad iɛin. Aslama-inek. Aya, ax. Rnu-d abidun-nni i tgendust-agi tamecṭuḥt. Tura m-d-fkeɣ s leɛqel-im, tura m-d-fkeɣ, sani kem-iffeɣ leɛqel. Lxubz, l'aliment, tuga. Tura mbeɛd mi ččant wigi, ad s-nefk tuga. Ax. Ečč. Ad ɛeddiɣ ad ssirdeɣ tamaẓagt-is bac ad tt-id-ẓẓgeɣ. Ddawiɣ ajeɛbub n waman. Ad ddmeɣ acifun. Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n l'eau de javel. Ah, kul ṣṣbeḥ. Kul ṣṣbeḥ, c'est l'hygiène, et puis ayefki bac ur yesɛi ara lwesx uyefki. Ad as-rnuɣ ciṭuḥ n l'eau de javel. Ayefki mi ara t-id-teẓẓgeḍ ad iqqim d azedgan. Ayefki ad iqqim d azedgan, en même temps, ma s-txedmeḍ akkagi ciṭuḥ tiqit n l'eau de javel, ma tessirdeḍ, ur tt-yettaṭṭaf ara lmikṛub di tmaẓagt-is. Tura wagi, acifun-agi ad t-greɣ daxel n waman bac ad ssirdeɣ tamaẓagt-is. Kkes-as abeḥnuq i tmacint-nni, tawi-tt-id ar dagini. Ɛemmi Muḥemmed, zik-nni ur tesɛiḍ ara tamacint. Ah, zik-nni s ufus. Ah, zik-nni s ufus ma yewɛer. Bac ad tẓiyeḍ tafunast, tɛedda nefs n ssaɛa teqqimeḍ fell-as. Yerna c'est fatigant. Tamacint-agi tettɛawan-ik, a ɛemmi Muḥemmed? Ah, tettɛawan-iyi mliḥ, mliḥ. Qqim, qqim. Uɣal tura ar dagi ad tessiḍ idis-agi nniḍen. Uɣal ar dagi. Uɣal. Uɣal akin, rnu ciṭuḥ. Oh, ḥbes, dayen. Voilà, tura ttacareɣ abidun-agi, ad texdem la réserve n waman. Ad teswemt. Ok, ad ɛeddiɣ ad ẓẓgeɣ. Ha-t-aya. Tamacint-agi tettɛawan mliḥ, mliḥ. Mačči am zik. Anɛam? Acḥal litrat? Tettak-id 15, 16 litrat ṣṣbeḥ. Ṣṣbeḥ. Tameddit? Tameddit 9. Xaṭer ussan tura wezzilit. Wezzilit. Uḍan ɣezzifit. Lameɛna, ɛemmi Muḥemmed, fehmeɣ, tella tgendust tamecṭuḥt. Tella tessa ayefki diɣen. Tessa ayefki, ttakeɣ-as 4 litrat, 5 litrat ṣṣbeḥ, 4 tameddit. Axaṭer 3 semaines kan i tesɛa. Si ad taweḍ aggur ad terr 10 litrat, aggur d nnefs ad terr 12 litrat. Mi tewweḍ 45 jours ad tessiweḍ 12 litres, 12 litrat. Umbeɛd, à partir de 45 jours, ad tessenɣas nnefs litra par jour. Alamma rriɣ-tt-id waḥed 6 litrat par jour. Xaṭer ma tkumaṣiḍ lmakla, ma tettakeḍ-as ayefki ur tettett ara. Ad taɣ tannumi d ayefki kan. Atta. Branchi-tt-id à la prise. Tura toilette. Ad txeddem lḥess. Voilà. Hata. Tesplasiḍ wagi yiwen yiwen di tmaẓẓagt-is. Hata. Hata, tura sanfeɣ waḥed ssaɛa teẓẓi, hata. Nekk ad qqimeɣ ad ttqaraɛeɣ, après ttwaliɣ ayefki deg ujeɛbub-agi-nni. Mi twalaḍ ur d-ileḥḥu ara uyefki-s, yak tfuk s tuẓga. Ad d-heggiɣ abidun-iw ara smireɣ. Iya. Iya. Axaṭer mhennita. Iya. Asew tayefki alamma terwa, may. Iya keččini. Iya. Aǧǧ ad ruḥ ad t-id-awiɣ. Iya. Ruḥ ad tesweḍ ayefki, ruḥ ad tesweḍ ayefki, ruḥ, rnu-d keččini. Iya, iya, mmi. Awagi, Allah ibarek, anect uɛejmi. Ɛemmi Muḥemmed, acḥal n temcict i tesɛiḍ da? Sɛiɣ tmanya, ahan dagi xemsa i yellan, wiyaḍ ur d-kcimen ara. Iya. Ugaden, eh. Tura ad d-fkeɣ ayefki i tgenduzt, ad s-fkeɣ 5 litrat. Ad s-fkeɣ waḥed snat n tsew. Wagi 5 litrat i tgenduzt-in tamecṭuḥt. I tgenduzt-in tamecṭuḥt, 3 semaines-agi i tlul. Après ma taweḍ am wass, rnu. Ɛemmi Muḥemmed, projet ad taru, deg yiḍ-nni ur turiw ara imi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ, telḥa-d di ssaga armi zdat tewwurt. Urǧiɣ-tt deg yiḍ armi d 11 n yiḍ. Ur turiw ara, tura teggan tettenkar. Après, tkellex-iyi, nniɣ-as ur tettaru ara ass-a. Azekka-nni mi d-kkreɣ, ufiɣ-tt-id. Mi tferḥeḍ, a ɛemmi Muḥ. Ah, bien sûr. Rebɛa. Tura kečč tisita-agi, tesɛiḍ tafunast neɣ tgendiz, ad teǧǧeḍ i kečči, ur teznuzayeḍ ara. Ah, ur tteznuzuyeɣ ara, teǧǧeɣ. Sɛiɣ aɛejmi mačči dagi i yella, di lkuri nniḍen, ǧǧiɣ-t ar gma xaṭer meqqer mliḥ, winna t-zzenzeɣ. I tura ayefki-agi kečč teznuzayeḍ-t? Znuzuyeɣ-t, yettruḥu-d win ixeddmen la collecte, yettawi ayefki. Tous les, à l'usine. Tculliḍ n uyefki. Tous les 2 jours, yettɛeddi-d, yettawi-t. L'usine Iwannuɣen. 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 Voilà, deg uxxam, a ɛemmi Muḥemmed, wagi kif tessem, ha? Ah, d ayefki n tfunast. Uqbel akken ad tarew waḥed ccher, yes neṭṭaxer, xaṭer neṭṭixer-as, uqbel ad tarew, as neṭṭixer s uyefki pendant ccher bac ad terreposer. Newwi-d ayefki-agi, uculliḍ-agi, upuciḍ, ugin ad swen deg uxxam. Ih, ad k-ǧǧeɣ a ɛemmi Muḥemmed ad s-tefkeḍ lmakla i tgenduzt-nni. Ad s-fkeɣ lmakla i tgenduzt-inna. Ad ruḥ ad s-fkeɣ tura ad teswa ayefki tmecṭuḥt-agi. Ax, iyya, yella tesweḍ ayefki, iyya. Ax, iyya. Ax. Ur ma tesneɣleḍ, s leɛqel-im, ah. S leɛqel-im ad tneɣleḍ. Ata quraɛet-id mra anda tessenɣal, ad s-qqareɣ ur ma tesneɣleḍ, ad slufuyeɣ, ad teswu ur tessenɣal ara. Ata waḥed si ttes. Mais les 3 jours imezwura s ubiberon. D abiberon s akka 3 yam imezwura. Après, sseḥfaḍeɣ-as akkagi, ad s-xedmeɣ la tétine n ubiberon ar daxel n ṣṣdel, ad tt-id-tabaɛ bac ad teḥfeḍ ad teswu. Aḥriq. Ɛemmi Muḥemmed, aql-aɣ din akkagi tura d aḥriq dagi. Aḥriq i s-nsemma. Illa zik d aḥriq, umbeɛd uɣaleɣ ẓẓaɣ irkelli d ttjur, illa tteffaḥ, ifires, les plaques minières, illa lmecmac. Sɛiɣ un peu de tout. Cwiṭ, cwiṭ akk di ttjur, akkagini. Zik yella d tiẓgi, d lɣaba. D lɣaba i yella zik. Tekkseḍ akk i teẓẓiḍ ttjur. Kkseɣ irkelli, ẓẓiɣ-as ttjur. U tura, Allah ibarek, ttak-d une bonne production, yernu ur znuzuyeɣ ara. Ad awiɣ ayen ččen at uxxam, ad t-ččen, lbaqi ttseddiqeɣ d aseddeq. Mačči tesɛiḍ tibexsisin, tazart? Tazart, tibexsisin, ḥebb lmelyuk, la cerise. U ad teẓẓuɣ ttjur ariḍa. Leḥyuḍ-agi kečč i ten-ixedmen, ɛemmi Muḥemmed, les murs de soutènement, wigi ttaṭṭafen, wigi ttaṭṭafen akal bac ur d-yettseggix ara ubabder, axaṭer nekkni dagi twalaḍ, c'est des terrains accidentés. Alors ma tebnuḍ lḥiḍ-agi, ad txedmeḍ ccɣel le plat usawen. Alors nexdem tiseddarin, fehmeɣ. Bac ad txedmeḍ tibḥirt, ad txedmeḍ akken ur ttruḥun ara waman. Xaṭer ma yessakser akken lḥal mliḥ, am ttruḥun waman. Yerna yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛemmi Muḥemmed, twenɛeḍ-as imi yemmal akka ciṭuḥ ar daxel, ɣas ttṣeggiren-d waman, ṣṣur ur iɣelli ara. Ur iɣelli ara. Yerna wagi c'est de la récupération. D yiwen ɛemmi dagini i ihudden ṣṣur-ines, ihudd axxam-is. Au lieu ad t-iḍegger d aḍegger, récupérer-t-id, bniɣ-as lḥiḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛemmi Muḥemmed. Tusemma yesqam-iyi-d baṭel. Cwiṭ n ssiman kan. Atta tazemmurt-agi, aseggas-agi kan i teẓriḍ mačči aṭas aya, ilaq ad tt-nessew. Axaṭer aseggas-agi-nni xuṣṣen waman. Ɛemmi Muḥemmed, agur-nni n septembre ɣlin-d waman, mi taggara-agi ɣlin-d waman, mi mačči aṭas. Nekkni dagi di tmurt-nneɣ, deg udrar, d adfel i ɣ-inefɛen aṭas. Xaṭer adfel, ma d-iwet udfel, ifetti s leɛqel, s leɛqel, tesselqaɛ s leɛqel. Mi ma d-wten d aman i d-yewten fort, ttruḥun akk deg iɣeẓran. Ɛemmi Muḥemmed, tura ma seqsaɣ-k, ageffur, Allah ibarek, iwet lechur yugaren iɛeddan. Est-ce que tura, ay adra, est-ce que akal win iẓẓan ttjur, est-ce que ad tcbiɣ tmeɣrusin-is, ttjur-is? Amkan usammer ilaq ad sewwet. Amkan anda yella yiṭij. Anda iweɛɛa yiṭij, yettlḥaq mliḥ yiṭij, axaṭer yeskew-it akk yiṭij. Ma d amkan yellan deg umalu, yesɛa ciṭuḥ winat, l'humidité akken yebɣu yili yettaṭṭaf. Ɣef waya tura s-ternuḍ aman. Tura s-rnuɣ aman, axir ad s-rnuɣ aman wala ad t-ǧǧeɣ. Tilqamin timecṭuḥin. Tilqamin timecṭuḥin uzemmur. Tura akka ad s-xedmeɣ aṭiṭuc bac ad tsew. Ha-t-a. Talqamt-agi, tagi d acemlal, a ɛemmi Muḥemmed? Uɣeɣ-tt-id di ssuq, wellah ma zemreɣ ad k-iniɣ. D acemlal, xaṭer d acemlal. Des fois k-inin d acemlal, des fois tafeḍ mačči d win. Tesɛam adfel dagi mliḥ? Nesɛa adfel. Ma d aẓerraǧ ur nettaṭṭaf ara dagi udfel, tiseḍwin akk ad ẓẓayent, ad rẓent. Truẓeḍ. Ma d acu i s-nxeddem? Nettkupya-s daxel-nni di tlemmast-nni, bac adfel ur yettaṭṭaf ara fell-as. Alors, par exemple, am tseṭṭa-agi, ad tt-yesɛewj akka udfel, mi tesɛa le poids, ad d-yeɣli. Mi ma yeṭṭef di tlemmast-agi, icellex-itent. Ɛemmi Muḥemmed, tura deg uḥriq-agi, teqqarem-as aḥriq azegzaw, tura aseggas-agi atan teẓẓiḍ ibawen akked ujilban. Ibawen, ajilban, yerna ḥawleɣ. Mačči i lmakla kan personnel i yiman-iw. Ttakeɣ i lɣaci, ttseddiqeɣ i medden, win ur nesɛi ara, win ur nxeddem ara, ttakeɣ i medden. U lbaqi ttawiɣ-t i lmal, s lmal. Akka. I tneqqlin i tesɛiḍ timeɣrusin-agi, ɛemmi Muḥemmed, tesɛiḍ ajanjar? Sɛiɣ taɛemriwt, ajanjar, aɣanim, taɣanimt, abakur, abakur, win ay yettewwayen zik, lexrif-nni précoce. Akka. Yettewway zik. I wacu leṣnaf i tesɛiḍ, les plaqueminiers dagi? Plaqueminiers sɛiɣ tlata les qualités. Yiwet qqaren-as la qualité précoce, tazeggaɣt, mi ur tettimɣur ara lḥebb-nnes, timecṭaḥ, meẓẓiyet. Yettewway-d le mois d'octobre, ad yekmaṣ ad yeww. Akka. Umbeɛd tella la qualité nniḍen uzeggaɣ-nni, mi meqqer lḥebb-is, yettewway en retard, à partir du mois de novembre. Aneggaru, plaquemine vert, tizegzawin, ttewwayet taneggarut aseggas-agi kkseɣ-tt-id le 24 décembre. Akka, ur d-nufi ara akk lfakya-agi, imi, c'est dommage. Mačči d lawan, mačči d lawan lfakya. Ifer n ttjur akk iruḥ. Tagi d taḥebb lemluk. Tagi d ḥebb lemluk. Alors, tagi, cerisier, tagi tettewway zik. Ḥebb lemluk-nni aberkan, meqqren. Aywa. Nesɛa wayeḍ-nni neqqar-as ḥebb lemluk ucelfux. Yettewway en retard. U sɛiɣ la qualité, am akken kan i teẓriɣ, tɛellem, ḥebb lemluk tawraɣt. Akka. Kečč ad twayeḍ tawraɣt, ass-nni ur tewwa ara, nettat tewwa. Akka. Qualité tawraɣt. Ɛemmi Muḥemmed, ad nkemmel. Wagi tura, l'arboriculture, d ttjur i txedmeḍ tura, dani, le jardin potager-inek, ad nẓer d acu i yellan. Han wigi, d ibawen, neqqar-asen ibawen n tfellaḥt. Wagi aseggas-agi i teẓriḍ, c'est les kiwis. Les kiwis wagi? Mi ilaq snat ttjur, mâle et femelle, atta yiwet ttejra, atta tayeḍ. Zik ur tent-neẓẓa ara, ur neẓri ara belli iteffeɣ dagi ɣur-neɣ, kulci iteffeɣ. Netta, à la fin, kra n wayen ara txedmeḍ, ad yeffeɣ. Tagi c'est des boutures, tesɛa tiẓuran, neɣ? Awa, tesɛa tiẓuran. Tesɛa tiẓuran. Tesɛa tiẓuran. Dagi d lxeḍra i tesɛiḍ a ɛemmi Muḥend? Dagi xeddmeɣ lxeḍra, lleft, la carotte. Dagi lxeḍra, ha neẓra ibawen. Wagi d lleft, acḥal-agi i d-yebda, tura pratiquement ifuk. Mais quand même mazal ciṭuḥ, ata ɣas meẓẓi akkagi-nni, mais ileqqaq. Wagi d amecṭuḥ, wagi i yebninen a ɛemmi Muḥend. Wagi i yebninen. Wagi ur yesɛi ara iɣes zdaxel, ata. Aga, bnin wagi. Ma d ameqqran-nni, ad tafeḍ iɛteq, ad tafeḍ wessir. Wessir, yettkumaṣi yesɛa ccɣel n yiɣes. Yeɛni tura, ɛemmi Muḥemmed, la saison n nnaḍi tfuk, lleft tura tfuk. Dayen, qqaren-ak at zik, lleft n yennayer, efk-it i leḥmayer. Fehmeɣ meqqer axaṭer. Mi iɛedda yennayer, yemmut lleft. Yemmut lleft, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tettẓuḍ diɣen dagi, a ɛemmi Muḥemmed, tesɛuḍ dagi, txeddmeḍ ẓrudiya. Lebṣel. Xeddmeɣ lebṣel, ẓrudiya, llubyan, ṭumaṭac, ifelfel leḥlu, ifelfel lqareṣ. Akk les légumes de saison, sɛuɣ-ten. Deg uxxam d wigi tettettem kunwi? Deg uxxam, wigi ntett bio à 100%. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Pas de produits chimiques, les engrais, neɣ i ttejra, leɣbar lmal-inu naturel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bon, ur tettili ara la production mliḥ mliḥ, mais teččeḍ la qualité. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Yelha. Ad nkemmel ihi ar dihin. Ad d-nesken diɣen txeddmeḍ keččini akkagi tiḥcicin. Afellaḥ n zik yenna: "A Ṛebbi, efk-aɣ afud, efsi fell-aɣ lecdud. Akal unebdu ur ittfud, agrud, lmal, ad iṛwu lqut ddud." D lejnan d amelḥan, ya lxir illa deg-s. Tesɛiḍ ifir, tesɛiḍ tteffaḥ, tesɛiḍ ṛemman s waṭas. Tura dagi aql-aɣ lǧiha-agi, a ɛemmi Muḥemmed, d acu d tiḥcicin-agi teẓẓiḍ akka dagi? Tigi d tiḥcicin wagini d nneɛneɛ, nxeddem-it i latay. Wagini d ḥcic n ccerba i s-neqqar meɛdnus. Meɛdnus, ḥcic mqeṭfa. Voilà. Wagi d ẓrudiya, mazal ur meqqret ara mliḥ. Ad tɛemmit, ɣas akka meẓẓiyet, bnint mliḥ mliḥ. Yerna ma yella akkagini, c'est du bio, ur tessemɣar ara mliḥ taweggart. Akka, fehmeɣ. Mais dagi, a ɛemmi, tessexdameḍ leɣbar. Ssexdameɣ leɣbar. L'engrais naturel, yeɛni. C'est l'engrais naturel, leɣbar lmal-inu. Akka. Tagi, a ɛemmi Muḥemmed, d acu-tt tagi, llan wid s-iqqaren ṣṣuǧa. C'est la sauge, s trumit. S trumit qqaren-as la sauge. Tagi telha, nsewway-itt ccɣel n latay, c'est une tisane. I lɛebd ma yehlek iqerḥ-it uɛebbuḍ-is, neɣ telha i waṭas n lehlakat. Lɛali, tessexdmeḍ l'infusion tagini. L'infusion. Yernu tettriḥi mliḥ, a ɛemmi Muḥemmed. Tesɛa rriḥa lɛali. Tesɛa rriḥa mliḥ mliḥ. Atan nsel tura i yizgaren-agi-inek, wa ḥṣab ya Rebbi d allaẓ i llaẓen akka. Nsel i tsita-agi-inek. Lluẓet axaṭer uɣeɣ tanumi d lxeḍra, fkiɣ-as tasaɣur ṣṣbeḥ-agi-nni, hicur. Tura uɣeɣ tanumi ttakeɣ-as-d lxeḍra, aql-i wwiɣ-as-d lxeḍra, ttaken-itt-id les commerçants lxeḍra ma teɛyu ciṭuḥ, au lieu ad tt-ḍeggren d aḍegger, ttrécupéreɣ-tt-id, ttakeɣ-tt i lmal-iw. Tettelḥaqeḍ-asen lxebz, tettawiḍ-d ar boulanger, tettawiḍ-d lxeḍra, ayen yellan, ama d lxeḍra, ama d lxebz, tetten ṭumaṭic, tetten abesbas, tetten lleft, ẓrudiya, lbaṭaṭa. Kra yellan merra tetten. La récupération, rien ne se perd. Kra ur yettruḥu, akkit ad t-yečč lmal. Ad t-yečč lmal. Allah yesselmek. Newwi-ak-id lxeḍra. Tugiḍ ad tesrugmeḍ, ur d-tesliḍ ara. Ax, am fkeɣ lxeḍra. Nniya ur ttuɣ ara, ay. Ax. Iyya ad teččeḍ. Iyya, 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 yelli. Acu i kem-yuɣen ɛni? Ccafuɛa, ccafuɛa. Ccafuɛa, ccafuɛa. Ata telhiḍ d lmal-im dagi, tesɛiḍ ulli, izamaren. Sɛiɣ a mmi ɛzizen, Allah ibarek, yeṭṭman a Ṛebbi. I tura anda ara t-tawiḍ ad kset? Ad t-awiɣ ɣer dihin, anda akka nezdeɣ di lɣers. Ma fehmeɣ dagi ɣur-wen, ɛemmi Muḥemmed netta yeṭṭef abeqri, kemm i telhiḍ s ulli. Akka a mmi. D tigi i ifessusen. Ttawiɣ-t deg-s, ḥemmleɣ-t, yerna Allah ibarek, ttakent-d nnfeɛ. Akka. Ttakent-d a mmi nnfeɛ. D kemm i tt-yuɣen s iṣurdiyen-im, tigi inem? Anɛam, nekk i tt-id-yuɣen. Wamma arrac ugin-iyi, arraw-iw akk ugin-iyi, nnan-iyi-d tefkiḍ leɛtab i yiman-im, nniɣ-as ala a tarwa. Nniɣ-as ḥemmleɣ-tent, nniɣ-as tigi i yi-tekksen lxiq. Ɛaziz, ad t-iḥrez Ṛebbi, yenna-d: "A yemma, ma ur t-zzenzeɣ ara, mačči d argaz i lliɣ." Ini-k bac ad tessigreḍ leɛtab-agi. Nniɣ-as: "Ala a mmi, ttxil-k, eǧǧ-iyi-t di leɛnaya-k. Ferḥeɣ ma t-twaliɣ." Imi iruḥ Lunis, i t-irḥem Ṛebbi, kemmi tkecmeḍ tettṛebbiḍ lmal. Ih. Niqal zik d tifunasin kan i nesɛa. Yeǧǧa-d, ad t-irḥem Ṛebbi, tifunasin xemsa i nesɛa. Umbeɛd uɣeɣ-d tixsi-agi, ttawiɣ-tt yid-i. Ad nleḥḥu ad nhedder nekk yid-s. Ad leḥḥuɣ ad s-heddreɣ. Yerna tefhem-iyi-d. Tefhem-iyi-d. Anɛam. Atan tura d azal, qrib azal, qrib 12. Ad kem-neǧǧ ad tessuffɣeḍ ulli-agi. Ruḥ ddi lehna-nwen, ad isahel Ṛebbi s teɣzi leɛmur-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur s-ttarra ara deg tfunast. Iya, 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 ad isahel Ṛebbi, ad tt-ixerṣ Ṛebbi. Ɛemmi Muḥ. Naɛam. Iban-iyi-d dagi mačči azekka, neɣ tura ifak fell-ak lebni, ṛṛmel d ubiṭun, aql-ak-id tesɣerseḍ yiwen n usenfar dagi n lebni daɣen. I menhu mi tbennuḍ akka da? Wagi sɛiɣ xemsa warrac d yiwet teqcict. Alors, nekkini ur xdimeɣ ara lxilaf gar teqcict d warrac. Arrac-nni bniɣ-asen dihinna, twalamt, bniɣ-asen xemsa les appartements, c'est des appartements de 240 mètres carrés i yiwen. Ibarek fik. Alors, taqcict-agi-nni, ad s-bnuɣ am nettat am atmaten-is. Ur xdimeɣ ara lfiraq, d akken ad tawi teqcict, ad yawi uqcic ɣur-i. Ɛemmi Muḥemmed, nnan-iyi-d kečči dagini, d awḥid, txedmeḍ tameɣra i yelli-k-agi, i Zahir, txedmeḍ-as tameɣra deg taddart, tɛerḍeḍ-d lǧiran-ik akkit, aṭas i k-iwalan belli ur sen-iɛǧib ara lḥal, neɣ amek? Asmi d-ilul taqcict, sɛiɣ-d tlata neɣ rebɛa warrac d imenza, nectaq taqcict. Asmi d-ilul teqcict, zliɣ ikerri. Ɛerḍeɣ-d lǧiran. Alors, nnan-as wagi yesleb, yesleb neɣ d zzux i yettzuxxu, neɣ d acu. Yehlek, ixuṣ. Nnan-as tlul-d ɣur-s teqcict, yezla-yas ikerri. I lebni-agi tura, melmi ara tfakeḍ Zahiya, Jean-François, ad zedɣen da? Nekk cwiṭ cwiṭ i xeddmen. Yezmer lḥal aseggas ad kemmleɣ fell-as bac ad fakeɣ, axaṭer xeddmeɣ lmal, xeddmeɣ tibḥirin, ma yella sɛiɣ lweqt kan i bennuɣ cwiṭ cwiṭ. Alors, yelli-agi yuɣ-itt d aṛumi i tt-yuɣen. Aṛumi-nni yuɣal d ineslem. Alors, nutni ssarmen, nnan-ak, mi ara d-neffeɣ la retraite, ur nettɣimi ara di Fransa, ad d-nuɣal ar dagi, ar tmurt. Ncallah. Ig Rebbi rrbeḥ n uxxam-agi, ncallah. Ad k-isserbeḥ Rebbi, Allah ihennik. Ay ɛemmi Muḥend, ay. Ɛeslama-k a ɛemmi Muḥemmed. Ɛeslama-k a Crif. Mreḥba yes-k. Tanemmirt, aql-aɣ dima yid-k, ɛemmi Muḥemmed, ad nẓer diɣen, llan isenfaren nniḍen i tesɛiḍ, wayen i tqeddceḍ akkit. Am dagi tura, ad aɣ-d-teḥkuḍ ciṭuḥ, d tamacahut n tudert-ik, d tamacahut n umecwar-ik, uxeddim-ik. Dagi, a ɛemmi Muḥemmed, aql-ak-id nettwali dagi, tḥemmleḍ aṭas addal, le sport. Ḥemmleɣ addal, n wasmi sɛiɣ taḥanut la photographie di Tizi Wezzu. Alors, dinna, di la Nouvelle Ville, dinna akk i zedɣen les joueurs. Alors, zgiɣ di le stade. Umbeɛd, yuɣal-iyi d ayen ḥemmleɣ addal-agi, yuɣal-iyi d lɛada, je peux pas m'en passer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Teddreḍ les joueurs dinna, xaṭer les joueurs, le club n JSK. Le club n JSK. Ad t-id-nini, kečč tu étais reporter professionnel, reporter d'image, le club n JSK, telḥiḍ di, teffɣeḍ ar l'Afrique, teffɣeḍ, tḍefreḍ aṭas taɣmist-agi n JSK. Ar taggara useggas n 1990, ɛemmi Muḥemmed isuɛef, yedda d teɣlimt n JSK, iruḥ ar la Zambie, iruḥ ar tmurt n Zambie, alammi d tamaneɣt-is, imi qqaren Lusaka, iṣewwer dinna, ad aɣ-d-yeḥku akk d menhi yedda, d acu ixedmen dinna, Ad d-nesmekti kan, JSK tuɣal dinna tewwi-d taqbuct. C'est la Coupe d'Afrique des clubs. Ɛemmi Muḥemmed, dagi fkan-ak un dossard de la presse, aql-ak nettwali la photo-agi. Fkan-iyi ayennat, le dossard-agi-nni, fkan-iyi numéro 15. Iṣbeḥ-d swaswa d la wilaya n Tizi Wezzu. Dagi aql-ak-id daxel stade. Daxel stade dinna, daxel stade. Dagini nettwali akkit, yeɛni imḍebbren n JSK, d imyaruyen, wid i yeddan yid-k, nettwali dagi, yeɛni aṭas n wudmawen-nsen, gar-asen yella Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi, ata dagi yedda yid-wen ar Meɛṭub ar Luzaka, JSK? Ad t-yerḥem Rebbi, yedda yid-neɣ di l'avion, yeɛya yettqeṣṣir-aneɣ s ugiṭar dinna di l'avion. Dagi nettwali ɛemmi Muḥemmed, dagi aql-ak-id di texxamt n l'hôtel, dinna di Luzaka. Kečči wagi? Wagi d nekkini di texxamt n Luzaka, mi sen-d-ssawleɣ s axxam, nɛas comme quoi aql-i wwḍeɣ-d, ça va. Ɛemmi Muḥemmed daxel n wannar, deg wannar Luzaka, anda i telɛeb JSK, anda i d-tewwi taqbuct, akken i tt-nettwali. ويضيع، يضيع، يضيع مود المالي طولي. إن شاء الله يسجل ضربة الجزاء هذه الخامسة، واللي تكون الفاصلة لصالح الفريق الجزائري، رغم الظروف الصعبة اللي عشنا فيها المقابلة، خاصة بالنسبة للطقس. ويسجل! مجدي الحكيم يسجل القذفة تاعو، يسجل هدف، هدف الفوز بالنسبة للفريق. يفوز فريق كان ريد ديفيلز، عفوا، يعني نسيت الكلمات، يعني راهم يتلفونا. يفوز فريق شبيبة القبائل، يفوز فريق شبيبة القبائل على كان ريد ديفيلز من زامبيا بالضربات، ضربات الجزاء، وينال بذلك كأس إفريقيا الثانية، كأس إفريقيا للأندية. Telliḍ dagi, menhu arbaɛ-agi yellan akka deg-k dagi, a ɛemmi Muḥemmed? Yella yiwen qqaren-as Li Ḥmiṭuc Micli, yakk d nekkini, ma tidak, tiqcicin winat-nsen, Luzaka. Luzaka, dinna. Luzaka. C'est le défilé, ixdem-d dinna di lestad. Keččini, a ɛemmi Muḥemmed, tewwiḍ-d les photos, ɛla kulli ḥal, vous étiez reporter photo, kečč i d-yewwin, txedmeḍ-d un reportage photo Yidir Muḥemmed. Yidir Muḥemmed, anɛam. Keččini i iṣewwren akk dagini, dagi, atta l'équipe taɣlamt-nni n JSK. Ma neṭṭal dagi, aṭas n ttṣawer i yellan dagi d ɛemmi Muḥemmed. Atan nettwali dagi Kermali, d wigi d les photos n ɛemmi Muḥemmed, deg journal. Ajournal-agi, ɛemmi Muḥemmed, ma ur skaddbeɣ ara, yeffeɣ-d ass n larebɛa, 2 yennayer 1991. 91. I d-yeffeɣ ujurnal-agi. Acḥal i txedmeḍ deg-sen? Acḥal d aseggas? Zemreɣ ad k-iniɣ waḥed 8 snin, 10 snin i lliɣ tabaɛeɣ-ten. Tessneḍ les entraîneurs akked imyaruyen? Win i ssneɣ mliḥ, win i ssneɣ mliḥ mliḥ, i d-ɛedleɣ mliḥ mliḥ, Zewatko. C'est un Polonais. D'ailleurs, d netta akk i yellansin la JSK. D netta i yellan di teswiɛt-nni mi ruḥen ar Luzaka. Ɛemmi Muḥemmed, yella usenfar n tudert-ik nniḍen daɣen, s wazal-is, imi keččini txedmeḍ ssinima, telḥiḍ lwaḥid d Rabiɛ Ben Muxtar, i t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Un grand réalisateur. Ixdem din deg tilivizyu, iɣra di Fransa, umbeɛd ixdem tarmist-ines, une entreprise cinématographique. Dagi ad yili deg uxxam, leǧwiha, ar taddart Tesfart. Ur yebɛiden ara ɣef lḥemmam Sidi Yeḥya. Ar din i iruḥ, imi Muḥemmed si lǧiha, Rabiɛ Ben Muxtar lǧiha-nni, netta d asedduq, ar At Ɛidel, din i yekra lḥara, xemmen asaru n ssinima. Txedmeḍ yid-s, Rabiɛ Ben Muxtar? Ad fell-as yeɛfu Rebbi, xedmeɣ yid-s depuis 2007, deg wasmi d-nessufeɣ le premier film-nni, A Baba Inuba, nekk i d-ileɛben le rôle-nni Lweḥc n lɣaba, nekk i d-ileɛben le rôle-nni Le Sage du village. Deux rôles principaux i leɛbeɣ dinna. Après, ur nemfaraq ara armi d asmi yemmut, ad s-yeɛfu Rebbi. Nruḥ ar winna Tamanrasset. Nexdem-d dinna l'histoire-nni n Tinhinan. Après di Bgayet. D asaru, d asaru ɣef Tinhinan. Ɣef Tinhinan. D asaru ɣef Tinhinan. Umbeɛd nexdem di Bgayet yiwen, qqaren-as Yemma Guraya. Wis sin, Tafulast Igujilen. Rabiɛ Ben Mextar, atan nettwali-t dagi diɣen, aql-aɣ-k-id dagi akkit d irgazen, d tlawin n ssinima, atan nettwali dagi Meḥrez, kameraman, iteḍker Rebbi s lxir, nettwali Muḥemmed Ḥilmi, nettwali-k dagi keččini, gar-asen txedmem ssinima. Ata usaru i tleɛbeḍ, usaru n tmucuha n Leqbayel, xaṭer tamacahut n zik ttarran-tt d asaru n ssinima. Dagi i yexdem aṭas Rabiɛ Ben Mextar. Ata dagi tleɛbeḍ, dagini, anwa ddur i tleɛbeḍ dagi? Dagi leɛbeɣ le sage du village. Ma yella wi llan deg-neɣ yekmem, neɣ iwala, neɣ yesla-yas, ilaq ad d-yini. Ur ilaq ara tuṣṣra. Ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, ṣṣafi Allah. Yeɛfu Rebbi. Ad yelli, ad tessebleɛ lqaɛa i lebda. Ay, ma tebleɛ i lqaɛa. Amɣar n taddart. Amɣar azemni n taddart. Axaṭer xedmen lweɛda, yella ulac ugeffur, tekkaw lqaɛa, xedmen lweɛda i wakken-nni ad d-ɣlin waman. Nezla aqelwac, umbeɛd yiwen, mi ixeddem akken tixxamin, yuker yiwet texxamt. Après, dɛiɣ-as, tessebleɛ-it lqaɛa. Yella usenfar nniḍen, ɛemmi Muḥemmed, di ddunit-ik diɣen, kečč cfiɣ meẓẓiyeɣ, ur k-ssineɣ ara. Lawan-nni, aṭas n ttṣawer i d-nuɣ, les cartes postales, aziɣen iḍḥa-d ass-agi, ami d ass-agi ẓriɣ, d kečč i t-ixemmen, les cartes postales-agi, ad tettcum akk, tessnem-t akk, les cartes postales-agi n tmurt n Leqbayel, atan d ɛemmi Muḥemmed akk i t-ixemmen, tagi. Ẓriɣ ad tesɛum seg-sent, tuɣemt-t-id, tessnemt-tt. Ha-tt tagi, ha-tt-ay la carte postale akk deg uḥriq, amek i kerzen ifellaḥen, deg udfel, tiẓgiwin, ha-tt, di carte postale akk tessnemt-tt. Ɛemmi Muḥemmed, hḍer-aɣ-d ɣef usenfar-agi, melmi tebdiḍ, melmi yeḥbes, les cartes postales-agi? Bdiɣ-t la fin, les années, la fin 80. Xeddmeɣ les cartes postales, u xeddmeɣ la carte de bonne année, la carte de bonne année qui marche beaucoup mieux parce qu'à l'époque, ulac Facebook-agi neɣ ulac ayen tagi. La bonne année, la carte postale, tabrat, ma tḥemmleḍ yiwen ad s-tceggɛeḍ tabrat neɣ la carte postale. U lḥut mliḥ, umbeɛd tusa-yi-d tikti, ketbeɣ-t-id s tmaziɣt, mais en latin. Azul n Ǧerǧer. Ad rreɣ tajmilt i ɛemmi Bubker di Fransa ar ass-a n wussan, 80 sna, 82 sna deg leɛmer-is, leɛmer ur s-inni i yiwen deg tilifun neɣ message SMS deg l'iPhone, ṣaḥa lɛid-ik. D tibratin i yekteb ar ass-agi. Il a tenu sa promesse ar ass-agi, yettceggiɛ akk i leḥbab-is tibratin. Tanemmirt, becfa ɛlik a ɛemmi Bubker, seḥlu ncallah ad d-tuɣaleḍ gar-aneɣ. Ata asenfar-agi melmi tḥebseḍ? Les années 80, 93, 94. Tettaɣeḍ-d aṭas n dduzan, anda i truḥeḍ tufiḍ dduzan aqdim, dduzan aqbur, akk lecɣal-agi xedmen deg uxxam, leqlul, tettaɣeḍ-d pas mal d'objets d'art, yeɛni. Txedmeḍ genre de musée, hein? Naɛam. D asalay i txedmeḍ akka da? Naɛam. D asalay n yiman-ik, c'est un musée privé. Tura tagi tusa-yi-d yiwet tikti, asmi zedɣeɣ di taddart. Nekkini luleɣ 1949, tqubel-aɣ-d lgirra, lmizirya, d acu n yexxamen, d acu ḥala, axxam n tumlilt, tadaynin, taɛrict. Ufiɣ ḥlawet ddunit deg yimir-nni. Akka. Umbeɛd, asmi d-yusa baba di Fransa, mi tefra lgirra, yekker axxam-nni merra, iɛawed-as, yesderm-it. Yesderm-it, yerra-t moderne, yekkes adaynin-nni, yekkes taɛrict, ilebbes-it s ssiman, yekkes-as lkanun-nni, yuɣal, kečč ur k-yeɛǧib ara lḥal. Nekkini ur yi-yeɛǧib ara lḥal. Umbeɛd, nɛas ttxemmimeɣ, nɛas asmi mɣureɣ, ma yefka-d Rebbi xeddmeɣ, sɛiɣ idrimen, ad xedmeɣ yiwen uxxam aqdim n Leqbayel. Tura kcem ar dagi, ad twaliḍ d acu i yesɛa. Azul a ɛemmi Muḥemmed, aql-aɣ dagi deg uxxam n Leqbayel. Anɛam. Kečč i t-ixemmen, kečč i t-ibnan. Nekk i t-ibnan s ufus-iw. Bniɣ-t s uẓru. Kečč i yessulin ijga-agi, tiqecratin-agi? Nekk i yessulin ijga-agi, tiqecrin, xaṭer zik ixxamen-nneɣ n zik, nxeddem-asen ijga, nettawi-ten-id deg wasif, nernu-asen tiqecrin sufella. Imi d-tewwiḍ ijga-agi deg wasif, a ɛemmi Muḥ, lawan-nni tella tiwizi, ttɛawanen-k akked taddart? Ttɛawanen-iyi, mi tessawleḍ i taddart, ad d-ruḥen. Akka. Mbeɛd txemmeḍ deg wacu, i wacu, d acu i d lɣerḍ-is wagi tura mi txemmeḍ? Acu i d lɣerḍ-is? Axaṭer asmi meẓẓiyeɣ kkreɣ-d akkagi deg uxxam n Leqbayel, adaynin, taɛrict. D acu wagi, modifiyeɣ ciṭuḥ par rapport ar zik, kkseɣ-as lkanun-nni, rriɣ-t d cheminée. Yella wayen i s-rniɣ n zzayed. Ɣef cheminée. Cheminée-agi, a ɛemmi Muḥemmed. Naɛam. Akken twalaḍ, txemmeḍ-as dihina aman, mi ara tecɛel cheminée-agi, aman ḥemmun. Ad alin s axxam, tesseḥmaḍ cheminée. Anɛam, xedmeɣ genre d'une chaudière, wwiɣ-d les tourniers 4 millimètres tizuranin, wwiɣ-d ar win i t-id-issudin, plasiɣ-as tajeɛbubt n waman isemmaḍen ad d-yekcem s wadda, sufella ad d-ffɣen d aman yeḥman. Tettawi waḥed 100 litres i tettawi. Mi tecɛel tmest ad ilin waman yeḥman, ma texsi tmest ulac aman yeḥman. Tessewwayeḍ deg cheminée-agi, a ɛemmi Muḥemmed? Nessewway deg-s. Lqahwa, tesseḥmayeḍ. Lqahwa, seksu, aɣrum, kullec nessewway-it deg-s s yisɣaren. Akka, times, ayen i s-tefkiḍ ad tessebleɛ. Ayen i s-tefkiḍ. Nettat, ḥaca aman ara tt-isbelɛen. Yella dduḥ-agi. Anɛam. Ar dduḥ. Ar dduḥ, wagi d dduḥ. Wagi d dduḥ. D lbeɛid i d-tuɣeḍ neɣ d dduḥ deg uxxam-ik dagi? Deg uxxam i yella d aqdim, netthuzzu deg-s llufanat, ma d-yella llufan. Ma yettru akkenni, ad tetthuzzuḍ akka, ad yessusem. Wagi d dduḥ, ha? Yettili am wagi. Iɛedda-d Ṣaleḥ fell-as, Zahiya, Zahiya, Ḥanafi, anɛam. Allah ibarek, wagi d dduḥ. Zik, a ɛemmi Muḥ, cfiɣ tilawin, cfiɣ-as di jida, ad tt-yerḥem Rebbi, ad tekkat aẓeṭṭa, ad txeddem aẓeṭṭa, ad tessexdem amrar, ad tcudd dduḥ ɣer uḍar-is, ad tettḥerrik dduḥ-agi i uqcic, en même temps ad txeddem. Tekkat aẓeṭṭa. Anɛam. Tekkat aẓeṭṭa u dduḥ yetthuzzu. Zzuzun llufan bac ur tettweddir ara lweqt ma txeddem aẓeṭṭa. Tura ur d-ggrin ara, tura ur d-ggrin ara d ayenni. Akka. Tura d rrwaḍi. Yernu dduḥ-agi, a ɛemmi Muḥ, llan wid ixeddmen akkagi tqecrin s lluḥ, llan wid i t-ixeddmen s ṛṛemman, ageṭṭum n ṛṛemman. D isɣaren. N ṛṛemman. Akka, xeddmen diɣen s win ittekksen talẓaẓt, win i yellan deg wasif, ur ẓriɣ ara. Xeddmen s yes dduḥ. Am akken zeṭṭen iqecwula. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Dagi daɣen atan nettkemmil tirza deg usalay-agi-inek, a ɛemmi Muḥ, dagi. Am wagi, azamul-agi amaziɣ, d acu yebɣa ad d-iqsed dagi, a ɛemmi Muḥ? Azamul-agi-nni, lmeɛna-ines tafamilt meqqren. Barakallahu fik. Wagi, a ɛemmi Muḥ, tanemmirt. C'est un symbole, un motif de la fertilité. Anɛam. D wagi akka, ad yefti lxir. Ad yefti lxir, anɛam. Ad tefti twacult. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Annect-a. Ɛemmi Muḥemmed, tura la nettkemmil dagi. Aql-aɣ dagi ttwaliɣ dagi ɛemmi Muḥemmed, ttwaliɣ agumbri-agi. Wagi d agumbri? Wagi d agumbri imaziɣen. Di Tamanrasset. Ɣas akken i deg Tamanrasset, d acu i yeqwan din, a ɛemmi Muḥemmed, axaṭer irgazen ur tturaren ara allal, talɣa, lmuziga, d tilawin i yetturaren, tilawin titergiyin, tturarent nutenti s limẓad, ata limẓad, wagi d iwsawen. Wagi si tturarent tlawin, qqaren-as imẓad. Imẓad. Imẓad, ata wagini. Aywa. Naɛam. Wagi xedmen-as dagi anẓaden, zemreɣ ad k-iniɣ, uɛidiw, uɛudiw, anẓaden uɛudiw. Ulɣem, dak, ḥaca tilawin i yetturaren, irgazen. Tilawin i yetturaren yes. Wagi d agumbri, wagi d allal n talɣa, lejdud-nneɣ sexdamen-t uqbel ad d-ilunfu ugumbri ugiṭar. Agiṭar, akken i d-qqaren, c'est d'invention espagnole, ur neẓri ara. Lumeɛna d agumbri, d wagi sexdamen zik. Wagi akk i d aqdim i sexdamen zik. Anda i d-tḍebbreḍ ṛṛadyu-agi? Wagi d aqdim i t-yesɛa yiwen dagini di teswiɛt-nni, netta yewɛa taswiɛt, axaṭer di teswiɛt-nni mačči n'importe lequel yesɛa ṛṛadyu. Yesɛa-t asmi i t-yeǧǧa deg uxxam-is, netta ur t-yeḥwaǧ ara, ssutreɣ-as, yefka-yi-t. Dduzan-agi i yellan da, llan wid yettaɣen, llan wid yettawin baṭel, ttɛaqen-aken-id medden. Llan igad i d-yettaken baṭel, llan wayen i d-ttaɣeɣ d lbiɛ, yerna ttaɣeɣ deg kul mkan. Ad ruḥeɣ ar Tamanrasset ad d-aɣeɣ, ad ruḥeɣ ar Ɣerdaya ad d-aɣeɣ, anda ruḥeɣ di tmura-agi merra, Tmazɣa ad d-aɣeɣ. Atan akka i k-d-nniɣ, a Ṭumad, a ɛemmi Muḥ, d wagi i d akustim, ɣas akken ar Leqbayel zik-nni ulac akustim, ur ttlusun ara akustim. Tagi d ajili i telsiḍ deg usaru-nni turareḍ akkenni, Baba Inuba. Nɛam, d wagini. Wagi yettwaxdem ujili-agi s uglim n taɣaṭ i t-nexdem. Wagi d aserwal n jjeld n uwtul neɣ d arqaq userwal-agi-ni. Wigi d arkasen. Arkasen, icifaḍ. Arkasen d wassalen. Llan wigi d assalen. Llan wigi d yeqqaren icifaḍ, llan wigi d yeqqaren arkasen. I wagi? Wagi d assalen-nsen, ad txedmeḍ i uḍar-ik bac ur k-iqerreḥ ara warkas. Yeɛni di lawan-nni, amzun d ccɣel, amzun akken i d iqaciren. D iqaciren i xedmen. Anɛam. Tagi d tacaqurt n lweḥc n lɣaba. Lweḥc n lɣaba dagi. Lweḥc n lɣaba. C'est du silex. C'est du silex, d adɣaɣ. Deg wacu lfilm nniḍen i turareḍ a ɛemmi Muḥ? Le film, le dernier film-agi, winna, wagi ur d-neffiɣ ara, rebɛa les films ur d-neffiɣ ara. Urareɣ deg-sen di tlata. Aḥeddad Lqalus, urareɣ deg-s. Tafunast Igujilen, yakk d usaru-nni aneggaru, les années 50 iṛumyen, asmi i ɣ-steɛmren, les colons, ad awin ixeddamen ad ten-sxedmen, umbeɛd ur ten-ttxelliṣen ara, umbeɛd ad aɣen lmal-nsen ur ten-ttxelliṣen ara. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, tura nekcem dagi, txedmeḍ dagi a ɛemmi Muḥ, d taxxamt n tmes, nezmer ad nini d taxxamt n tmes, ad nekcem. A Crif, tagi d taxxamt akk i ḥemmleɣ, axaṭer deg unebdu semmḍet, nḥemmel ad nesseww deg-s deg unebdu, s uẓru i tebna i merra, aẓru yakk d wakal. I s i tebna, ur tt-id-ikeččem ara lḥamu. Tagi yakk, même iḍes, xeddmeɣ la sieste dagini. Mi feḍreɣ ad ssuɣ agertil ar lqaɛa, ad xedmeɣ la sieste dagini. Yal ajeqdur n leḥwal d leqlul yesɛa-ten. Yakk dduzan leqdic ufellaḥ ikseb-iten. Ama d kra n wallalen deg udles d tɣerma tmaziɣt llan da. Ad ten-yeǧǧ unaẓur Ɛemmi Muḥemmed i warraw-is d ttrika n lejdud. Yal ass d axeddim, deg uxxam, di lexla neɣ deg udaynin. Yakk tudert-is d agessar d usawen. Lebɣi-s ad issefreḥ at wexxam, lmal-is yakk d lǧiran-is. Ɛemmi Muḥemmed, ilemẓi n ugar n 70 iseggasen, yenna-yaɣ-d: "Ddwa n leɛtab d waṭṭan d axeddim." Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeṣbeḥ d aqedder. Qqim ad testeɛfuḍ. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad ksuɣ abernus-agi-nni. Semḍeɣ f lqaɛa. Ɛyiɣ. Ma melmi d-tewweḍ kečč, ma yekkes ɛeggu-agi. Ɛemmi Muḥemmed yettwassen d anaẓur, d afellaḥ, d arfiq igellilen, d ameddakel ixerṣiwen. Awal fell-as ɣezzif, yettifif. Ha-t-aya d acu i d-nnan imeddukal-is yakk d warraw-is. Muḥemmed d ameddakel-iw, d mmi-s n taddart-iw, d lɛebd i ssneɣ seg wasmi t-ssneɣ, netta d axeddam, ur iḥebbes ara irkul, am unebdu, am ccetwa. C'est quelqu'un qui s'intéresse akk à la culture, au sport. C'est quelqu'un qui ixedmen aṭas di la photo. Baba, deg wasmi d-nekker, nekker di lmizirya. Nɛac di taddart snat texxamin, ddiq, liḥala. Yeshembel fell-aneɣ à fond, yesker-d acḥal yid-neɣ, yesbeɛ yid-neɣ. Nesɛa yiwet teqcict kan Zahya. Yexdem fell-aneɣ à fond, meskin, yebna-yaɣ, wasmi d-yekker d axeddam. Mbeɛd yesḥefḍ-iyi la photo, kecmeɣ la photo très jeune. Xedmeɣ la photo, nxeddem des reportages, nxeddem kullec bac newweḍ ar wannect-agi, difficilement, mais grâce à lui, grâce à baba, i newweḍ ar wannect-agi. Bon, pour moi, jeddi iɛawen-iyi aṭas, ḥemmleɣ-t, lḥaǧa akk i yi-yesseḥfeḍ bien, c'est la photo. Tura ibarek xeddmeɣ les reportages, photo, vidéo weḥd-i. Yettawi-yi zik asmi meẓẓiyeɣ, yettɛawan-iyi, yesseḥfaḍ-iyi aṭas n leḥwayeǧ, yettawi-yi akk yid-s. Simo, umi qqaren Dda Mu, d anaẓur ameqqran, aṭas n leḥwayeǧ i neḥfeḍ ar ɣur-s, ama deg uḥric n la photographie, neɣ deg uḥric n ssinima, u daɣen iḥemmel daɣ tafellaḥt, u ad s-iniɣ s teɣzi n leɛmer-is, ncallah, u mazal ad neḥfeḍ ar ɣur-s. A baba ɛzizen, ferḥeɣ mliḥ s tejmilt-agi k-yuɣalen, ayen d-nniɣ fell-ak drus. D argaz yettiḥnin ɣef umeɣbun, i yessnen ad ixdem kullec, yessefreḥ-aɣ, Rebbi iɛeddi lɛezz d lḥerma. Ayen ssarameɣ tura, ad testeɛfuḍ, tewwḍeḍ 70 n ssna, Allah ibarek. Icba-yi-d Rebbi d lawan tura, akken nessefraḥ, akken nettwali testeɛfaḍ. Dayen, berka-k. Tanemmirt-nwen. Azul baba. Ben, mon beau-père Mohamed est pour moi comme un second papa. C'est un homme généreux, ouvert et surtout très cultivé. Il a un don pour tout, pour tout ce qu'il touche. Pour moi, c'est un vrai artiste dans la vie quotidienne et je l'aime beaucoup. Merci, baba. Azul papi, je t'aime. Papi, tu m'offres que du bonheur avec les animaux. J'adore venir te voir. Ton bonheur compte plus que le mien. Je vois à quel point je t'aime. Merci pour tout ce que tu m'offres. Merci. Bravo. D iḍ n tegrest, d asemmiḍ, d agris, aql-aɣ deg waggur n furar. Ɣas akken ur d-iɣli ara udfel. Asemmiḍ di lberra. Di kra ddqayeq, d 10 n deg yiḍ. Ɛeslama-nwen a leḥbab-nneɣ i lkulli. D tawacult n ɛemmi Muḥemmed, d Nna Tunsiya. Ǧamal anaẓur, merḥba yes-k, azul fell-ak. Icreḍ fell-i ɛemmi Muḥemmed ad tiliḍ gar-aneɣ, d ameddakel-is. D acu ara d-tiniḍ? Kiniɣ déjà mi d-tsawlem bac ad iliɣ dagi, s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ. Wa d-iniɣ belli ɛemmi Muḥemmed, akken i s-neqqar Pomed, d ameddakel. Bon, ssneɣ-t déjà à travers l'écran, xaṭer ilɛeb di les films, donc ttwaliɣ-t. Par la suite, ssneɣ arraw-is, donc ama d Lḥanafi, ama d Ṣaleḥ, i yellan tura di lɣerba, umi nessawaḍ sslam. Tedker Rebbi s lxir. Aya, yuɣal par la suite ssneɣ-t. D argaz lɛali, d argaz, il est très généreux. Ufiɣ deg-s d anaẓur, xaṭer puisque aql-aɣ di le domaine, d anaẓur ameqqran, xaṭer ixeddem kullec. Lawan yemken ur zemreɣ ad ten-xedmeɣ, netta ixeddem-it. Ixeddem d la maçonnerie, d kullec, kullec. Tafellaḥt, d afellaḥ, Ixeddem lḥaṣul kullec, yesɛa yiwen ufus, vraiment, ad d-iniɣ belli ass-agi nexdem-as yiwet la surprise, yiwet n tuffirt akken nettqar s teqbaylit, axaṭer ass-agi d amulli-ines. D amulli-ines, ṣafi, l'anniversaire-ines. Ad s-iniɣ s teɣzi n leɛmer-is, yesɛa 71 sna, s teɣzi n leɛmer-is, ad t-iḥrez Rebbi, ad iḥrez Rebbi la Tunsiya, arraw-is akkelli, arraw n warraw-is. Voilà, atan ihi amulli ameggaz. Voilà, s teɣzi n leɛmer-ik. Tura ad farṣeɣ tagnit, heggaɣ-ak-d yiwet n tezlit, ilmend umulli-agi-inek, ilmend n tɣimit-agi neqqim akkagi. Voilà. Tagi, tizlit-agi semmaɣ-as Leḥbab, dɣa tettmeslay-d ɣef leḥbab, dɣa ɣef l'amitié, c'est un hymne à l'amitié. Tagi xedmeɣ-tt cceɛbi. Ass yifen akk ussan, ma mazal llan, neɣ si wayen iɛeddan ifut. Jerrben akk medden lemḥan, Allah ya ccix. D leḥbab ay ufan di ṭṭiq i tellin tawwurt. Neqqim d leḥbab, ad nqeṣṣer, nekkes lxiq, ad nfares. Tirga-nneɣ ɣelbent lebḥer, kul ass d acu ara d-nesres. Ur nɛeggu ma nemẓer, lefraq igezzem am lemqas. Nessaram teɣzi n leɛmer, ad nidir ur nettayes. Mi d-neqqim d agraw yeɛmer, deg ttmaččan d ulawen, deg ttmaččan d ulawen. Zhu s lqmis nekker, ntettu i d aɣ-yuɣen, ntettu i d aɣ-yuɣen. Ma d win yensan deg uḥebber, yensan deg uḥebber, neṣfeḍ-as imeṭṭawen, neṣfeḍ-as imeṭṭawen. Nuɣ-as afus ad yekker, d tuṣṣra gar yeḥbiben. Ur nɛeggu ma nemẓer, lefraq igezzem am lemqas. Nessaram teɣzi n leɛmer, ad nidir ur nettayas. Tanemmirt-nwen, tanemmirt. Ad yerwu ṛṛay-is, ad yas. Ah, anef-as, anef-as, la Spigale teḥkem fell-as. Ah, anef-as, anef-as, ad yerwu ṛṛay-is, Ad zik-nni ssuq n lfeṭṭa, tidet d ssɛaya, qeṭṭun medden bla meṣruf. Deg iberdan tella lḥerma, teɛmer tirrugza, deg-sen ur d-iban lxuf. Akken llant tudrin merra, ɛemrent tejmuya, s uḥdiq ilemd-d wunguf. D iberdan n ass-a. I tcedha tawsa. Ass-nni deg ara kerzen, ṣṣbeḥ zik kkren, azaglu yedda f yiri. Deg iḥerqan mi ara meggren, izilan ḥerqen, s icewwiqen wwin-d tirni. Deg idurar mi ara kessen, s tjewwaqt-nsen, tura tṣuḍ deg-s tsusmi. D ayen akken iɛeddan. Ur ḥudren wussan.